lepihan tadli lam gle selawang udun kadijang kaya dirle baju tek cae lunarawe kisah habalun pegah mudrun ngonmu suai on kaya tentelun pegah memacam ulah dah bilang jid ke penawa mengguna lepas lam dunia luar Allah pemilik bandum on kaya perlesi lepas ke hamba Allah abangon adik tetapi kadang sayang si lepas baya mangat lepas di pajohan ban on temurui lon samui kisah rame yang pegang betat menarik belum tagun si uti alam kuau mangat melupa pajoh sabi guna di onyan rakan mentua dalam sejarah nama balik jarang yang pajo geboh lam kuah kemangat baba tak semajoh bohon temuru sang suilam kuah wangi metama mangalago menyoroh dekam maaf lam baba gucok ngon baga guti alam pare inan kebeo sang bro penegak nasib onyan sayang tat pice nyoto ai pakai han ke lam kuah na bacut salah ke pajohae Jun ke ibadat rakyat barullah Be salah surah nyokon politik kadang mejanjan menanban ulah kemangat kuat dagun sia ite anu tiong dicong bapana
tiwa di chong ba putih Danyo mejanjan pih menan ulah Pelemak kuah khanduri bang ye Dipakai kadang socang boh panah Mejan dipegah bau diwae Mejan tagun bu pate bukula Mejan diwapla kaya yai warle Mejan yuakuhman ngon pegleh kula Na lương yupana Mejan diwase Menyota ango di jopinaya Mata tuh mira karuh takun Oluh dipakai kahe si gogra Kalau mak kuat tanya jitabe Dijih kawangi lampi kalupa Tanya di kebah ulama asik Bah ulh dapat haran kataca Jalan keluar moto mangan Nyan untu murui lam apui mira Yang tagun kuah pajongan adik Tanya wa baksa jarat pemuda Nyo hawa kuat dagun boh putih Nyo hawa kusi khanduri menasa Nyo kuung baba da ase Menan ibarat yang kalun pegah Benangon salah lun buot tabe Nepu pom rakan kiban surah Menyona salah nejak kerite